Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Nah, baiklah, kali ini kita akan berbicara mengenai mendengkur atau snoring. Mendengkur sering banyak dialami oleh terutama laki-laki ya, wanita pun ada ya, dan dianggap biasa-biasa aja ya. Malah kadang-kadang mereka, wah nggak laki loh kalau nggak maco kalau nggak mendengkur gitu kan. Tapi sebetulnya mendengkur itu ada yang berbahaya ya. Jadi mendengkur itu bukan hanya masalah sosial ya. Masalah sosial itu maksudnya kalau mendengkurnya terlalu keras ya, si istri itu nggak tahan ya. Nggak tahan dia, akhirnya dia pindah ranjang. Lama-lama pindah kamar, lama-lama pindah rumah dia ya. Nah itu tapi bukan hanya masalah sosial bagi sekitar, bagi istri, tetapi juga berakibat buruk bagi kesehatan ya, terutama kalau disertai dengan sleep apnea. Sleep apnea itu maksudnya lagi tidur terus berhenti nafasnya karena tertutup semua jalan nafas akibat mendengkur itu, sehingga otak tiba-tiba tidak mendapat oksigen dan otak langsung bangun bangun. Nah, jadi itu yang namanya sleep apnea ya. Nah, disitulah yang berbahaya karena pada saat itu otak, jantung, dan badan tidak mendapat oksigen, dan jika berulang dalam semalam tidur itu berulang berkali-kali, itu bisa berbahaya, menyebabkan stroke ya, menyebabkan serangan jantung. Nah, dikatakan bahwa orang yang mendengkur itu kesehatannya 3-4 kali lebih terganggu daripada yang orang normal ya. Jadi 3 kali risiko lebih besar terkena penyakit koroner jantung, hipertensi, stroke, diabetes, kolesterol tinggi. Nah, juga berisiko 4 kali terkena serangan rasa kantuk berlebih siang hari. Ya, jadi karena malam sering terbangun-bangun, maka tidurnya tidak cukup, kurang dalam juga, dan jadi pada jam 11 gitu mereka ngantuk ya. Bahkan kadang-kadang bisa terjadi kecelakaan lalu lintas. Jadi saya punya teman yang pasien juga, jadi keluhannya itu dia lagi nyupir sampai bisa nabrak orang karena dia tiba-tiba tertidur ya. Jadi memang ini menyebabkan tidak hanya bahaya bagi diri sendiri tapi juga bagi orang lain. Oke. Jadi henti nafas itu disebut sebagai OSA atau obstructive sleep apnea. Itu merupakan kondisi berbahaya. Jadi saat itu betul-betul otak, jantung, badan tidak mendapat oksigen, dan jika berkali-kali dalam sehari, dalam semalam saat dia tidur, tentu akan sangat berbahaya. Nah, mari kita bicarakan mengenai penyebab mendengkur atau OSA. Jadi mendengkur terjadi karena ada penyempitan dari jalan nafas, yaitu jalan nafas di hidung, belakang hidung atau nasofaring, kemudian di belakang lidah atau retropalatal, itu langit-langit lunak, kemudian di faring atau tenggorok ya. Kemudian tenggorok biasanya karena amandel yang besar. Kalau di nasofaring biasanya itu adenoid yang besar, terutama pada anak-anak. Kemudian di belakang lidah ya, retroglossal, atau juga di pita suara, daerah laring dan pita suara ya, tenggorokan sebelah bawah. Nah, kondisi OSA ini bisa puluhan kali per jam ya. Nah, inilah yang tadi saya sebut sebagai berbahaya, bahkan menyebabkan kematian. Jadi henti nafas dirasa seperti tersengal. Jadi tiba-tiba lagi tidur, terus kebangun, kadang-kadang ada batuk-batuk, kaget, tapi terus langsung tidur lagi, bahkan tidak ingat kalau tadi pernah bangun. Biasanya yang tahu adanya OSA itu teman tidur ya, jadi istrinya lihat suaminya bolak-balik kayak orang kecekik gitu, terus tidur lagi, kecekik bolak-balik gitu ya, sehingga kadang-kadang yang bikin si istri ini nggak bisa tidur ya. Nah, ini tadi jadi makin sering dia terjadi OSA, oksigen ke badan, ke otak dan jantung makin sedikit, dan itulah yang berbahaya ya. Tapi kalau mendengkur yang biasa-biasa saja tidak pakai OSA itu tidak berbahaya. Oke. Nah,
pada saat kita tidur terjadi relaksasi dari otot-otot di rongga mulut ya. Nah, apalagi kalau pada lansia tentu ototnya sudah kendor sehingga akan lebih keras suara ngoroknya karena flabby ya, jadi lebih bergetar ya, dan dia akan lebih menutup. Nah ya, kalau lebih menutup ini tentu menyumbat total beberapa detik ya. Nah, saat itulah terjadi henti nafas ya. Nah, mendengkur sekali lagi yang disertai dengan henti nafas inilah yang berbahaya ya. Karena akibat henti nafas berulang maka konsumsi oksigen saat tidur juga berkurang ya. Oksigen dalam darah menurun ya, menyebabkan peningkatan kerja jantung dan terjadi penebalan pembuluh darah. Nah, lama-lama ya terjadi hal yang sangat buruk ya. Terjadi hipertensi, serangan jantung, stroke, bahkan bisa menyebabkan kematian. Tapi peningkatan berbahayanya ini dapat diperiksa dengan suatu skala ya, skala Epworth ya. Ini cara yang sederhana, jadi ditanya aja misalnya kalau lagi duduk nonton TV tidur nggak? Tidur. Kalau lagi nyupir mobil berhenti di lampu merah tidur nggak? Tidur. Nah, ini udah tanda-tanda bahaya nih ya. Kemudian ada salah satu yang lebih baik ininya tesnya adalah dengan sleep test. Jadi diukur pakai alat saat orang itu tidur di rumahnya. Kemudian pagi-pagi dilihat catatannya bagaimana. Jadi ada hasil pemeriksaan itu di print dan kita bisa menghitung ya bagaimana saat tidur, bagaimana saat terlentang, bagaimana saat miring dan lain sebagainya. Dan juga saturasi oksigen juga bisa dilihat di situ sehingga kita bisa menilai oh ini ngoroknya berbahaya. Stop dulu. Nah, bagaimana cara kita mengobati mendengkur dan henti nafas ya? Ini bisa dikurangin. Yang terpenting adalah kita deteksi dulu di mana letak penyempitannya. Apakah di tenggorokan karena amandel ya, ataukah di rongga hidung karena misalnya tulang hidung bengkok, atau karena konka ada daging dalam hidung yang gunanya untuk menyaring kuman, menyaring udara pernafasan ya, yang ukurannya seharusnya medium ini menjadi extra large ya, sehingga menyumbat jalan nafas ya. Jadi kita harus tahu di mana letak lokasinya ya. Nah, ada pemeriksaan yaitu dengan nasolaryngoskopi, itu mudah saja 1 menit 2 menit kita bisa mendeteksi ya di mana letak penyempitannya, sehingga dengan kemudian kita bisa mudah melakukan tindakan apa selanjutnya. Pada yang sulit diketahui kita bisa menggunakan DISE yaitu endoskopi pada saat tidur, diperiksa ya. Kemudian sesudah kita tahu ada penyempitan, kita menilai apakah ada osa di sini ya. Biasanya kelihatan kadar oksigen itu menurun ya pada saat tidur ya. Ini diperiksa pada saat sleep test ya, bisa ketahuan. Nah, sesudah kita tahu beratnya osa dan letak penyempitannya di mana, baru kita pikirkan suatu cara pengobatan ya. Bagaimana pengobatannya? Tentu nomor 1 adalah sesudah kita melakukan deteksi di mana letak penyempitan, kita lakukan melebarkan daerah itu. Mungkin tempat penyempitan tidak hanya di satu tempat ya, misalnya di hidung ada ya, misalnya konka yang besar, kemudian tulang hidung yang bengkok, bisa juga tambah amandel ya besar misalnya gitu, atau langit-langit lunak panjang ya, jadi bisa pada berbagai tempat. Nah, osa yang disebabkan oleh sumbatan hidup biasanya karena konka yang besar itu segera, kalau bisa segera dilakukan pengecilan dari konka yang besar ini ya, karena dengan cara demikian maka osanya bisa langsung hilang. Walaupun mendengkurnya masih ada, tetapi
yang berbahaya, osa itu hilang. Ya, biasanya itu dilakukan segera oleh dokter THT dan bisa dilakukan di poliklinik dengan alat radiofrekuensi, ya dengan anestesi lokal. Namun manfaatnya besar, jadi osanya bisa hilang. Mungkin nanti kalau masih ada ngorok, bisa dilakukan tindakan tahap kedua. Nah, kemudian kalau yang penyempitannya di daerah tenggorok itu kita harus melakukan operasi ya, dengan dibius, mungkin dirawat ya 2-3 hari. Nah, itu mungkin adalah dengan pengangkatan amandel disertai dengan langit-langit lunak yang panjang, itu harus dipendekkan ya, sehingga operasinya cukup lumayan dan pasien pasca operasi itu sakit, seperti operasi amandel sakit buat menelan karena operasinya di daerah tempat kita menelan, mengunyah dan sebagainya. Tapi untungnya adalah apa? Biasanya mereka karena sakit ya, jadi nggak makan-makan ya, dan biasanya pasien snoring osa ini biasanya gemuk-gemuk. Jadi mereka langsung selesai operasi bisa bisa turun 4-5 kilo. Jadi pasiennya senang ya. Oke. Nah, pada anak biasanya kalau anak yang ngorok ya, kadang-kadang ada yang luar biasa sampai anak gak bisa tidur, tidurnya sambil duduk ya. Jadi kasihan sekali, itu adenoid ya. Jadi adenoidnya bisa dikeluarkan, dikerok atau bagaimana, dan langsung anak bisa bernafas dengan baik. Nah, ada lagi cara yang lebih complicated, itu kalau rahangnya terlalu masuk ke dalam ya, itu rahangnya harus diperpanjang ya. Jadi rahangnya terlalu masuk ke dalam harus diperpanjang ya. Ditarik keluar, ada operasinya, dipotong rahangnya, kemudian ditarik ya. Ditarik bertahap sehingga bisa maju rahangnya. Karena lidahnya di belakang, karena rahangnya sempit, lidahnya di belakang, dia langsung nutup gitu. Jadi ditarik rahangnya, maka lidahnya akan lebih terbuka. Nah, itu yang bahaya ya. Pak Blondis ini ya. Oke. Nah, faktor sempit lainnya di rongga hidung adalah tulang hidung yang bengkok. Nah, itu tentu dilakukan dengan operasi ya, di tulang hidung yang bengkok itu diluruskan. Nah, kemudian yang agak repot operasinya adalah jika penyempitan akibat lidah yang besar ya. Lidah yang besar itu juga menutup rongga nafas. Nah, itu diambil sebagian daging di dalam lidah. Nah, ini yang cukup berat ya. Pasiennya biasanya pas operasi harus di ICU karena takut terjadi pembengkakan dan terjadi sumbatan nafas. Satu lagi adalah jika rahangnya kecil ke belakang sehingga rahang itu harus dimajukan. Nah, ini dipotong rahangnya, kemudian dimajukan, ditarik ya untuk ke depan ya. Nah, itu yang cukup sulit operasinya dan memakan waktu lama untuk penyembuhannya. Oke. Nah, ada juga cara non bedah ya untuk membuka rongga pernafasan pada saat tidur ya. Bisa pakai, ada yang dimasukkan ke dalam hidung, dilebarkan itu sehingga lubang hidung lebih besar. Ada juga dimasukkan ke rahang sehingga rahangnya bisa menjadi lebih terbuka ya. Dan ada juga yang namanya CPAP ya. CPAP itu memompa tekanan negatif ke dalam melalui hidung ya, melalui hidung dipompa dari luar. Jadi ada alatnya, dipompa, udara masuk, keluar, pompa lagi ya. Nah, itu dipakai selama tidur ya. Tentu perlu penyesuaian ya, kadang-kadang pasien nggak betah ya, tapi kadang-kadang dan biasanya kita tidak lakukan pada pasien yang masih muda, karena kalau mau pakai CPAP puluhan tahun itu kan pasti nggak nyaman. Lebih baik dilakukan koreksi organnya, misalnya operasi SMR, amandel dan sebagainya. Kemudian ada satu cara lagi, life modification ya. Ya. CPAP ini suatu alat yang ada pompanya. Jadi dipasang
dipasang sebagai cungkup ya pada saat orang tersebut tidur, dan alat ini akan memompa secara aktif udara melalui cungkup itu masuk ke dalam saluran pernafasan, masuk ke badan kita. Jadi selama dia tidur, mesin ini akan memompa secara mandiri ya, tapi tentu disesuaikan dengan berapa jumlah nafas kita per menit ya. Jadi jangan nanti kita nafas lagi nggak nafas, tarik nafas, keluarin nafas, pompanya masukin udara, jadi harus cocok ya. Ini salah satu yang membantu. Dan ada satu lagi yaitu life modification ya. Ya, life modification adalah perubahan gaya hidup ya untuk mengurangi mendengkur. Yang antara lain adalah mengurangi berat badan 10-20%. Memang seringkali orang-orang yang mendengkur itu berat badannya itu 100, 120, 130 ya. Tentu harus dikurangi dulu berat badannya 10-20% supaya nafasnya menjadi lebih terbuka. Karena pada laki-laki biasanya di leher itu juga ada penimbunan lemak ya, sehingga mengecilkan saluran nafas menjadi lebih kecil akibat penekanan dari lemak tersebut. Terutama ini biasanya dengkuran keras dan juga ada osa. Kemudian hindari makan besar sebelum tidur. Hindari minum kopi, alkohol 4-6 jam sebelum tidur. Dianjurkan tidur miring. Nah, biasanya istri-istri itu nggak bisa tidur, suara mendengkur dari yang tidur di sebelahnya rame. Jadi kalau itu bisa dengan memiringkan ya, jadi lagi tidur kita dorong aja supaya kepalanya begini, nanti biasanya dengkurannya hilang. Kemudian stop merokok dan olahraga yang teratur. Nah, saya kira itulah yang pada pendengkur yang ringan bisa membantu ya, menghilangkan. Tapi seperti tadi kita sudah lihat bahwa tergantung juga di mana letaknya, kemudian seberapa berat gradasinya, dan tentu kita akan mengambil suatu tindakan yang sesuai dengan berat dan ringannya osa ini. Demikian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.